Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Telesur abi a denki nanga a wani fu kibri moni bezuinig sobun. Ini a sreften den wan wroko tu na a fasi fa a kompanyi disi e drai fu meki a drai bari moro bun. Fu den wroko di psa, dan den tiriman fu a kompanyia disi sidon makandra nanga presidenti Chandrikapersad Santokhi fu meki a yere sabi fa den denki nanga san den wani du, ala den sani di un taki a fesi. Islamic Development Bank makandra nanga a ministeria fu Skori Afersi, Sabidensi nanga Kulturu bigin nanga wan proyekti di den e kari Systems Project. A proyekti disi abi a marki fu pusu sabidensi, technologia nanga ala tra sani di nyun fu pusu den sani disi kraka den na ini Skoro Afersi. Trena di e wroko na a proyekti disi, Siti Nikeri nanga Marwina, satra 12 fu augustus di psa de nanga munde 14 augustus di don now baka. A mama banyi fu Sranan sa pusu nyun moni na ini a bigin fu a yari 2024 na ini wi libi makandra. Wi e taki abra papira moni fu 2 barki nanga 5 barki SRD. Disi ben de fanowdu fu di moro nanga moro sma e suku papira moni fu pai paiman nanga ala den sortu tori disi. So fasi bun furu papira moni e lolo na ini wi libi makandra, a sa kon moro makriki fu pai paiman. Disi na wan tranga fanowdu bika a dorosei ekonomia, makro-ekonomi leki fa den e kari en, e meki taki disi sa mu de so. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.